Ia. E whaatalafu atu sa mua I lau sila mai mua mai le nei tu lao le aso. I ma ua nei, tawhatawhane o le whatonu, sunga ia mai kureta. Ia o le a vea ilo leo e whai masui o I ma ua. E whaafelo ia tuwai I o mamalu maupa ia sa mua. Wha malo le tau watai, malo le ono sai. Ia, o le tatou pol kalame lava le nei o le LAOAI o le tupu. Ia manatu o lo ofisilipe ai se a ua aso lulu, aso valaile, ia o le tau wha mau saliina lava o se pol kalame ina ia mau sali se aso stasi o no tutungia o le au whainga luenga. O lea e asa tuai vai malu puenga Samoa pe a whai ua le mau mai le pol kalame po o pe ifo foi o le aso lulu. Ia, le whaatau foi o no nisi foi pol kalame sa whea ngai eile au whainga luenga le atua malu e ave whale lo fina ngalo. E manatu foi o lo ia te oili to whawha le atua e tātou te mātou te mangalo ai la mātou o nanga. Whatalo whatula ia ile au whainga luenga le tua o le au whaitofi mo lātou whalitua sunga I whawhiangai ngā taulangi I so se whata whai taulanga sunga fo I apostolo sunga I whai evangelia o sunga I toia ina ia ai mai se fo I le I tupā o patele ma patele whatalo whatu le nei tu lao le fiafi ia tamai tai sa fo ia malo lava ngā lulue ai mai se la o tō ngā lue ngā whai le aso ma le aso le molimolina o Samoa I luma o le atua ia awa fo ia lava si inga fo I o leo langa o lo o iaile la lulangi le nei vai tau whatalo whatu ia te oe Samoa I tupu tamari mai se fo I le whalupolunga to whinga ia o le la to whatu ainga tausi ia o upu ia o Samoa vai whale ma le vai whafo talo whatu fo I pa anga masani al tatou po kalame ia o se uso o se tuafine o se tamā o se tina o mawhai o na maua mai al po kalame le nei tu la ma tau te whatalo whatu ia te oe le swafa man malo Yesu Keriso ia e le whaangaloina fo I o tatou tamā tua asina sina le whaiva o lo lātou whaiva Samoa e le mawhai o na ngalo ia te mātou la o tau tāpo inga tamā matina mātutua tau te whaamuli I maota malawa tau te tatalo tu watu I le atua a wale whianga iai o Samoa I whaiva alo filima tiu te whai ai mai se fo I ngā ruenga ia mole tau singa o tātou ainga ia I le suafa man malo Yesu Keriso ta lofa lava o le ata o to ia le la ale pa ia le la aumo na lau Samoa ua umo na tatu langa e le to e tau au whanaina o pa ia mai lava I le vavau e o lava I le whavau ai o le tatou pol kalame nei o le LAOAI o le tupu pei o na masani ai o lo awala atu fo I upena te whailangi apia folinga I lunga ala ata ala leo o le LAOAI o le tupu o lo awala atu le Global Kingdom TV e whaatalo whatu fo I sponsors al tatou TV o lo so swani malosi mai awale wha o ina ia awa nei wha le tonu le tatou po kalame o lo tatou outreach atuai I le tele o tangata o le Pasifika amene so se tu le tafa o le lalolangi ia le au whainga ruenga fo I la si matou tamā ia pasta po sunga to ina ia Ferretti na su grey ai mai se fo I le whalitua ia tise ia malole on sai malole ngā lua le neva ia so ai mai se fo I le au whainga ruenga ia Peo ma Eva mai se fo Johnson ma Maria ia o le tatou po kalame nei manatu o lo e mai mo mai sila mai ia lea fo ua mapanga atu ma le kamaloa lea o le sunga fo I le whaatonu ia e sui ai fo I se whaafonga ma se whaalongo le nei aso ai lei amataina ia o le atu le whaatonu pe fia ia sa le whaatalofa ia ona amata lea o tātou se talo aftai lau sunga I le taitai o pokalame le fiafi lau sunga whawhengainga sia
natu leo ua whai lava lo fonga ma fonga wha tātou po kalamene fiafi. Leo e whatulima ma whatalofa fo i pai o sio tātou atunu. Ia ta whatalofa ala e tas whaftai mo leo mo. Amen. Ia ole a talo mo tātou maftanga ne fiafi le tua lo mātou ta mā. Le mawhai ona mātou o loa a oe whafonga. Pei ona wala au eskia ia te oe le tua i se sosoani. Whapea fo i ona mātou wala au ia te oe nganga pa ia. Ia e wha malo si au ia te mātou. A mai le awa mani mi ngao e mātou te tau te talai ma wha soa i lau upu fola le tua. Ina ia mātou malama lama manofo malama lama ia whaifo i o se wha milianga i se tasi ua tau maua se wha vai. Alo fungia le whaafonga ma le whaalongo lo nuu le atua iai lau whaunga ia te ila tau, whaapea fo'i i mātou. Vi ia oe ona o Yesu. Amene ma amene. Amen. Ia, ma lolo soi fua lau sunga. Sunga le whaatonu, ma lo fua ngā lua le nei aso. Soi fua mamia. Ole LAOAI o le tupu. E leo se pol kalame fo'i lea e. Se por kalame tātou te wawa ailawa ia i asa uma. Amen. E mawhai ona tātou interpretinga fo'i. I o tātou olanga. Amene. Amene. E tā ua tele. A wā o le LAOAI. O le lau e whai ele tali suanga. Po mea ai. Amene. E tali ele sua. E tau mawhai mea ai e whetau i moltino. Yeah. Amene. Ai atu mai lola le tu whaale nganga. Peila o le taimini nei. Ia o le a whanga i o tātou nganga. Ina ia whapeo na o ngā pālengi. I ele tu. Pālengi le nganga ma le tino. E whai wofi e tātou ngā luenga. O le mata upu e tolu sifu malua. A wala atu ai tātou whamalosi nei e fiafi. O le lua no fo i ngā tupu. O le mata upu e tolu sifu malua. O lo tātou tala noa pēr i le nofo inga a le tupu lea o eskia. Amene. Eskia tasi le nei tupu ese le maua e ilona tula i mai. Umi fo lana nofo inga. Ai tele me le inga whai eskia. Whai mai e pei o lona tamā o tawita. Amene. O lea lala tātou whai tauina pe tātou te su e ina le tusile le mata upu lea. Ia ona e tele ni a onga o lo iai tonu. Ai sia, onga i o inga mga ruenga e whai e ta māloa lea o eskia. Amen. E kele angi waenga e whai eskia. Whai mai, o le memua mua lava, whai mai ina ua whaalongo 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 e le peti 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑. O inga, ngā tāpena i eskia. Ele ino foai eskia. Whai mai ona tūlai leo eskia. Ua a mata ona ngalue e fua i le mea ua i luma o ia. Le rui tau e whapefo tātou. Hallelujah. O le winga tono o leo tātou. E le whaalongo i se mea whaale tono ona nofo lea. Aia. E tūlai. Maalu e fesili. O le si vaenga. Tā ua i o le tāpene penanga. Yeah. Tā ua tele te tā pene. Kolu, o lo tātou tala noa i le whatuatua, ma le whaamalosia eskia i longa hua. Amene. No o le atua. Amene. Tātou tala noa i le whatuatua, ma le whaamalosia ngā ave eskia i longa hua. Amen. Tātou wawai ai le pawa o le atua, nā lai o na oso whaalava le atua. Pero upu whaperitania fo le whape o le intervene. Intervene longa winga ia. E iai se mele lei ua whai e skia. Walai ona intervene mai le tua. Amene. Ia o le si vaenga maa ngai a le i. O le kaiminga mai e ka maloa. Amene. O le taimina mai ai. Mai o le iai fo le taimina wha maua lunga ai le loto o eskia. Amen. Amene. E iei le taiminga lepsai, ai whai mai tuspa ia, o le vave ia, o na toe wha maulalo. Yeah. E whapea umari mea tā vita na whai.
O le tangata I loa lon se o na whaamawalalo le ilumo le atua. O le mea whanunga le sa tuku ai tātou te leo e watu lai ai. Whamumole lava pasta pe whai ona e whaita wina mai le whai upu mua I le lima. Whai upu mua I le lima. Ia ona whaasolo solo ai ale o tātou mata upu. Amen. I le lua le no wha inga tupu. Lua no wha inga tupu. Tapa tolu suma lua. Tolu suma lua. Ia whawhongbai e whaita wina o le fionga le tua. Ua mawai a mea mona ua whaatu mawina ai. Ona sau ai leo sana rivi le tupu asuria. Ua o mai uta. Ma tola wapi ai nof olu. Ma ua manatu o ia e le peti ai. E whai mona. Wailoa e skia u sau sana rivi. Ma whaasanga mai o ia e tau ma Jerusalema. Ona filifili leo o ia mali I ua ia te ia. Mana fita e pupuni vai puna ua I tua le ai. Walato sosoani fo ia te ia. Ona whaapotopoto ai leo tangata I toa tele. Ma walato pupuni vai puna uma. Male a lia ua tafe I tono le nuu. Ua whape ane. E o mai se a tupu asuria. Malato maua vai e tele. Ua wha malusia o ia e ia. Ma ua toi whai le pā. Amen. Uma ua solo. Ma ua ati. A e ia o I olo. Male tasi pai tua. Ua wha malusia foi. O milo ili a aia tāvita. Ma ua whaia tau. Matali tae tele. Amen. O le amatanga lea o le mata upu e tolu sifuma le lua. O le amatanga lea whai mai ua whaalongo e sikia ua sau sanya rivi ele peti Jerusalema. Ona tā pena leo e sikia I se awala e mawhai ai ona malu puipuia Jerusalema. Amen. O le mea mua lava na whai e tā vita. O le filifili o le sili ma fita. O ye skia. O le mea mua lava na whai e skia. Ua filifili ali sili ma fita. O leo kapena. Ai mateuria. O laua I la kisa ia sane rivi. Lua ua pupuni vai puna po springs lai tu o le ai. E ele vai punga lai kua le piko sauke o le olo o kavika. O le pā. O inga sa iai fountains me vuile fai whatlei. Punga e ai le vai. E puna e le spring. Whameo le spring. O le spring o Kion. Ia. Mai la ia. Ai whai mai whai upo e wha. Ua wha poto tangata e toa tele. Ua lato pupuni I vai puna uma. Alleluia. O le whesiri ai sa meo pungi ai. A waifo. O lau whaalongo o mai ia Asuria. O le mea mongi lava. E le manga o la tau e whioti tutonu o le olo. Po le pā Jerusalema ua lala o mai Asuria e poloka le o tutonu. Ma leo mai fafo. Le ei se vai. Amen. Lea laua. Le ua tafe atu le vai tutonu. O le mea lai mga oi eskia. Amene. O I la I le vai lea. Fasta. Anga o le vai lea e selta ua I tonu Jerusalema. O le vai lea whai mai. O le kaimilavanga o mai ai. Ia sane rivi I la kisa. O la kisa e pe 50 kilomita le mamao mai a Jerusalema. Ai whaasanga la kisa I a Filiskia. Kusa o inga e whaasanga I ai. Ai, whai mai inga wo ma inga la kisa o inga nga send mai ai e sane rivi. Ia au na ia ia eskia ma Jerusalema. Amen. O le kaimi foi langa whaalongo ia eskia, ngā ioi le eskia, o le ala nanga whai. Ka pungi vai ia. Amen. Mua lava ta puni vai ia. Ai, o loo iangi wha maunga a tangata. Whai mai tolu I le whātau sanga sa eli ai eskia le tano le ai whaalu ai le vai te tonu. Pasa ina ua matou I le museum. Sa whaalela ia le ata.
e kofu ale kuipuia ma le taimi. O ngā awele o mātou mata le ata o le eliinga o le tano. Amen. Oh, it was powerful. E wakuli e skia lo ngā kari. E sau mai le si tu. E sau la mai lalo. E aluaku e skia lunga tusa o le vai lea o kaiona le saifafu. O poloka a kolunga. Ai eli pai lalo le olo. E whaasau ai tutonu. Amen. O le manga o ngā skia. O le asa aungi e kipi le tano le e whaalu ai le vai e kau i lalo i le pū. E stoa ai le vai. Mō le ngu. Amen. Ai o le amataina la, o le whainga kā ia kā kounga ko makamaka i fwilele o ngā o ka ngakang fisosoangi a eskia, i le hata lea, o le makua koa la tangata. Amen. O mai o le mea fwoi nganga malosi ai eskia. O wa e malolosi tangata la e tūlei ai ia. O ngā lula ia la kari eskia kai mai le siku. Ai kai aku eskia le siku. Al fisili, e whawhenga whekauri. Amen. E leilo. E lei se chipi e singa vai kaimi e ingi mea whapenga ni masingi e iloa ile mea whikaui ai mbale awala e sauwai e sa vali ai la e lalo o le tano le e ke ilo le leo ai pio ai i a o le akaleang mako makai pasta ka kuku ai whaalongo Amen. Whaalongo pēla longa aku sisi o kusa o le idea nga la ko fai. Alu ku. Whalongo. O le whainga nga whai ai le ngā luenga eskia. Amen. Hallelujah. Pe whaafia nga kuku. Ai wai loa lava wa a kolu kausanga o whai ngā luenga ngai. O le umi o le mea ngai. E lima se lau tolus fuma le tolu mita. Le umi o le tano le eli. Inga ia maua le vai i lalo i le siti. Amen. Lima se lau e whaabobu whakasia mara la kapi e lima ma le afa. Moni. Lima ma le afa e whaabobu whakasi. Maua le mele. Ai, o le eli. E o la vai i le vau le mea. Ele sa o istangata e la po te eli. Nangai, e vai kisi mea. E ke la longa le pressure pa e alu i tonu. Ia o le tano la lea. Le whamukala. E le whapeanga o le oka pupungi uma. It took 4 years. Nga eli e tano la. Ai, whai mai o le taimi fo i lea sa i ai sane rivi i la kisa. Langa o la kisa. E malosi fo i la kisa. Kasi le ngeisi tia whamoe i e Iusalema. Amen. Awai o mai, kau mai ala kisa, ko au mai e kongo Usalema. So la kam whaisangi liwi, wha umala kisa. Ai whai mai, o le kaimi fo ni ngā umai. Ai uma fo le tano. Ai uma fo le tano. Amen. E se ale ngai o inga le atua. Wha whikauile mea awa, o le kaimi ngā makaronga o mai ia sanya ri malanga vaenga i whea. I Usalema. Ana wa uma le ala tano. Wa so. A ua sa ungi fo i eskia malanga au. Amen. Ole, manga ia langa ole spring la lea ka o kion. Whai mai, e symbolize ai le presence o le atua i to tonu o le siti o Tavita. E sea, langa whai mai ole spring, e ola, maola pea. Amen. O lo tala noa le presence o le atua i to tonu o le siti o Tavita. Le ua sau le spring i to tonu. Ai o le spring, ele uma. E o mai taimi nei, e alu i sa la elu, ma sa vali e li tano lea. E ke fu imai ua mukua bless lava le mea. Amen. O le, musa o le titilo nga i le tano lea i ke uka ko whapea inga nga whaia uma. It took about 4 years. Amen. O le vaila lea o lai mau ele fia o isa la elu. Amen. A ua avea fo i mamata anga. E wha ai loa ai le ngā luenga e skia ngā whai. E tala e ngā whai au ngā luenga. O ngā whai tala au ngā luenga. Amen.
O le whai upula lea mua i le lima. Lea la ua saul ka malo lea whai fo o le amatanga lea o le mata uputosu malua. Mai ua whaalongo o na ngalue lea e tusa ma lea. Ma le mea ua whaalongo iai. Amen. Na ruenga lea e skia. Hallelujah. E tusa ma le mea ua whaalongo iai. O le mea mua. O le whaatua mga ruenga. Ia le li. O le ka ua i le mele. O le whaatua moni e au fia ilo tali tonu i le atua, ma whaatino ina ngā luenga, molu i tau o le tātou savalinga. Pea umana me le whaira marole. Praise God. Amen. E ngā ngaia ia awa e le kaunga, e o whaakasi whaakukua mga luenga. Amen. Whai mai a koponga e lua lon whai upe luasfu malua. Ngā ngaia ia. E tei loa, na ngā lulu e whaatasi le whaatuatua mā na ngā luenga. Amen. O ngā luenga fōi, ua atoa ai le whaatuatua. Hallelujah. Amen. Leo whai e ka malo lea. Yes. Amen. Ai o le lei, o le support a kangaka ia whapena rako. Amen. A le lei le support a kangaka ia e piko aku i le whai se au. E makua ho o lava i se mea le lei le ngā luenga le tua. Amen. Hallelujah. O le si mea manga ia le ia i le mea le ngwhai eski. O le courage, o le toa. Ia. Amen. O le toa, o le koa eski e whamai ua wha malosi i taimi o whaingata i kangaka. Amen. Ia. Wha malosi i kangaka. O le teita inga la ngā eskia. Ina ua whaalongo i le tau whaamata ua asuria. Amen. O le point e kaunga kako teikinga i pasta. O le saili le kanso. Saili se whautuanga le lei. Mea le lei mai e whai eskia. I mata upe i rumatu. O le mea lava ngā eskia ngā whai. Amen. Amen. E tāua, e whaailoa mai a i lea, le tō mai wa ia eskia, i taimi ua mana o mia le support mai isi tangata. Ia, moni. Amen. Longo winga o kako. E whaailoa ai le poto, o le au le lei po le taita i le lei. E whesili i le support, pe a mana o mia, mai le au whainga luanga. Amen. Amen. E le whai ako kasi e ia ni whai unga. Ai sea, rana mai ia. Hallelujah. O tātou sili, o kou sili fia, tātou ngā luenga e le whaingo fia. Moni whamauni. E mana o mia e le au auna tātou. Amen. Amen. O le mesili ako ngā māngai al ka penganga ngaka lea. E le ino fuai, se i oso fai asulia. Mai o se le songa foi lea mo le au kerisiano. Moni whamau. Tā pena molu i tau, o leo langa. Po le tātou whainga malanga. Amen. Mea, e tā pena molu i tau o leo langa. Amen. Ia po le tātou whainga malanga. Ka kousa walinga le, ka kousa walia. O le si mea manga ia le ka umaya i. I ka ngaka leo eskia. Amen. O le talitonu eskia i le atua. Amen. Trust God. A o tā pena eskia, a wale o so whainga asuria. Sa trust e eskia le atua. Amen. Ngā talitonu eskia le atua. Na iloa ma mautino eskia, o loo ilo nā atua le control o mea uma. O ka kongunga skia le iai, o loo i le atua le control o mea uma. Amen. E isa fia soangi le vaenga pasta, a le la ka o le ongo i le falu. Ngai a te lele, ngasinga Amen. vaenga la ititi a lea ono le whaosofia fo i le loto le fiafi ona o le matango fiefo i o le tatou porkalame o e folosia le fiafi. Amen. Ma se lava le tūlanga lea ua o ia i le tatou LAOAI le fiafi.
Ia pe kai pe an mele tupu mai o le Middle East wa makangu so fai mai no ututua o I mafili o Israel. Ia e o so fai le no o le tua. Ale ala su e tu tolu su malu. O le ala wa si tau wa tangata le o sani rivi I Utah, le tupu Utah, por tangata eskia pe ona faso. Pasta ese le matango fie o le fionga le tua. Amen. O le lava e a o mai ai tato. O le lava e ta pena ai tato. Ma fa manatu mai pe ia te tato. Le ai ali o le ai o le atua le. O le ai control le atua me uma. Po le ale ve vesi o la langa te mini. Le ai o le ai e mai ale atua ma ka fiofi me uma. E fua me uma lungo po kala me ale atua. Le lawa ta fai tau tunu. E se le matango fie. Le nga lisa fa so fo le sungo fa ya o ya ulale le vaso lente. O le tofia ino fai taulanga masale vi e tangata lava leo esikia. E le skama inga luenga. O le makua te le o le fa ato fa la inga ma mau le vaai ma le sila le tupu leo yuta. Le wanga lue ya. E fai le fina ngalo le tua. Le rau tato le nefefi. He meo leo wa. O sau tangata leo sane rivi le tupu asuria. Leo wa makango o mai I uta le pule o kamano. O leo si taua mai. Amen. O le maa ngai ala le mea lea. Mei leo sau wa. O tola wapi ai no fo olu. Ma ua manatu o ia le peti ai e fai mona. Ai peka I pei o le mea le fai e Middle East. Nguku kwa o ia o Jerusalema po Israel. Le ala ya tau te tau mawhai o mai le peti le nu o le atu. Pera uma le aka le mea lea. Concept. Ia. O levanga iai. Iyo. O levanga iai. O le ito tono le upo le atu. Amen. Amen. Ale mana ia la se koe fo le kiki ala itua I le mele ngai whaaso ai. E se tau o le mele o le whaatua tua mga luenga. Wai mate le whaatua tua pe a le ai se ngā luenga. Amen. Le la e sau noa le fia fisole. O le toa lea. Po le loto tele lea. Na tupu e le atua tangata lo esekia. Amen. E le ngata ilo na whaatua tua I le atua o le atua le na te whaasoa soa mai le whaatula nganga o lea mea ma lea mea lea taimi. A lea lawa o mai fo I le toa. Amen. Le ngata I lea saa. Lea pea ngai tā ua. Sasa ili se whautua le lei. Kasil ngā mea kaunga ai e tātou ke usian. Amen. I le tū wha lea nganga. Kaunga sa ili tātou le whautua le lei. Pea o le mele mwhai tangata lo eskia. An maa ngai ala le mele mwhai eskia. Aru sa o ile atua. Yeah. Straight to the controller. Ele alu se tupu. Amen. Ele alu ini osi taulanga po ni salevi. Alu sa o ile o lo whaasoso ina mai. Le mea le fina ngalo ile atua. Ma mole tā ua peo le vaenga le na tā ua. Tā ua tile le mele o le tā pena pena. Tā ua tele le mele o tā pena pena. Matali tonu ile atua. O le atua la na te controllinga mea umala. Wa le lau tātou whai taua. Tue mai wai loa e se kia a. Wai loa e se kia o Sausaneri. Ma whaasanga lo o ia e tau ma Jerusalema. Mai ona filifili le o ia mali I wa iate ia. Ma ana fita e pupuni vai puna uma I tole ai. O la tau feso soani fo iate ia. Vai vai nganga mingoia o se kia folo umatangata. O ngolea. Amen. O le fina ngalo le tua. Mai ona wha poto le o tangata I tōtele. I ngā kalkoke le so le. O le ami le mea. Amen. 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 Mai ma ua lātou pupuni vai puna uma. Male a lia ua tawhi to tonu le nui. Ua whape ane. E o mai se a tupo asuria. Ma lātou maua o vai e tele. Le vai le ata mai tele o le tamalo. Te le tele o le whaatou whala ingal tupu. Amen. Le se mea la o mai e fua ia kuko asuria e la koke manguia I kongu I il me le ele no ole tu. Amen. Amen. E o mai se a tupo asuria ma lātou maua o vai e tele. Mai ua wha malo sia o ia. Ma ua toe whai le pā uma ua solo. Ma ua ati ai. Amen. E ia o I olu. Ma le tasi pā I tua. Ua ia wha malo sia fo I o milo I le aia tā vita. Ma ua whaia tau matali tae tele. Le alau saungi unga. Lan maa ngai mo kapeng penga.
Aungi ka malo. Ele I whake ia I utainga wo o mai si tau wa Sunny Rivi. Ia. Amen. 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 Kai pe an meren kupu mai on Middle East. Koi ke ia I round the barn meri. Ia pe yo malengang whalo alo pe vai ngale o te via pa e lau sunga. Tapena pena. Basta iyo. Lewa koe tachi e tapena pena. Tā ua. Tā ua langa mamau leala. Ia. O tātou e mamau leala. Amen. Amen. Aua le popole I lau taimi whatanga. I lalangi ngai. E le pule tātou pule le tua. Ai ona olo o maua le tātou awanoa. Kako ka penga. Amen. Le ala ua o I le whai upula I e lua. Ola maa ngai ai e la whai tau I pasta. Ia. O le ongo I le valu. O whai upu ngai lua. O te tiro I ai pe fulele le ua whailo mai ai whai upu ia le whaalota te le ina e esiki o le nuu. Ia. Ma wha malosi ina ia loto te tele. Ia. Le wha malosi iai. Ia. Ma loko kele. O lo o au le atua ma tātou. Amen. Whai mai, ma tau fo I o ia mo tātou. Wai ai upu le whai e eskia. Loko kele. Ia. O lo o au le atua ma tātou. Ai tau fo I mo tātou. Amen. Amen. Tau fo I mo tātou. O lo wha manatu mai ia I tātou. Pese wha mangaku makaulia o le whenga inkuai. It's all part of history. Yeah. Ai ole history nga. Ole songa o manga mo tātou. Amen. Amen. O lo wha manatu mai ia I tātou. Ia tātou li tali tonu I le pawa ma le malo si anga o lo o I le atua. Amen. Ai au ole wha lango I le a. I le malo si. Yeah. Ma le fita I taimi o wha fita auri. Amen. Taimi o wha fika auri. Au ke mawhau whaulo malo si nei ai. Ai a. Seek. Yeah. Sa ili le atua. Amen. Amen. O se vaenga le ala I ona o whai atu. E se le manga I o se le songa vo I le au te tiro au I whai upui e rua. E tā ua tele le talitonu le pawa o le atua e maise lea le presence o le atua I taimi whaingatā. Amen. Amen. E kā ua, o se le songa ngā mo I tātou, e tusa lava pe tātou te whaafsanga I manmalosi el fili. O lou whaatua tua I le atua mua, o lou malosi lea. Lua, o lou whaatua tua I le atua, o lou whaamoe fo I lea. It's your hope. Amen. O lou hope lea. O lou wha manatu mai ia I tātou la le au Cristiano. O le atua, o le source o mea oma. Ia. Amen. Amen. O ia o le source o le fisoswani. Lan mea leng fesilir ka ngaka I le kua. Lan mea leng tatalo I le atua. Inga ia fisoswangi makali mai amen. O ai la le source. O ia lava o le source. O le mafu anga ia. Amen. Ma le, whai mai, na te tauina le taua mo tātou. Le whai kaule? Ia. Whai upu ia mai, na te tauina le taua mo tātou. Pe a tātou trust I a te ia. Amen. O le winga ngā whai upu ia lua, o mwhiku wanu. Whai upu ia tōru. O le a, o le whaatua tua. O le kako theme. Trust God in times of crisis. Tali tonu I le atua I le taimi o whaingatā. Amen. Taimi o whaafita audi. O lono winga ia. O le source o ia. O le fisoswani o ia. Amen. Nā te tauina le taua mo tātou, pe a whai tātou te trust I a te ia. Amen. Pia fo tātou sa mo. A whai e ave I eilo te tonu ma lau whatua tua I a te ia. E taua ia le taua mo tātou. Amen. E te tau on ka ko ngā lue. Langa a whai ngā lau kakalo I le kua. E le se me whai. Ia. E le kango mai le kua fisosoan I a ki oi. Ai a vai mai le atu alai te talo atu ma e ngā lue. E ngā lue a ngā I whaafita auri le. Vai whale aski. Lau ngā lue. A ngā I lea. A ngā I le whaafita auri. E le ingo whungofo ai.
Ai o longa whātua i le tua, ngai a whai ai mea ia kai me kasi. Amen. Whātua le tua, ma saungyungi, ma tā pena, mga lue, pastor. Amen. Ma nei ai o le, e manino ala fionga le tua, ala sunga whainga. Amen. A tātele i mei, ia. Ia. Wa le ala whai mai whai upu le e ono anga le walu. Ona tau fia le e i o ali i e tau lia, tau ai pule le nuu. Ma ua wha poto ina i la tau i le malai i le whai toto o le ai. Amen. Ma ua wha mawhana atu ia te i la tau. Wow. Ma ngai o le tūlai mai o iskia. O le uwha mawhanga iskia ka kai ngai e le nga o nga whiri. Nga ku le o ka ngaka e o e whaafasanga i martuku asu ia. Le ua whiri wha poto wa au mai whai to le ai. Ma wha pe atu. Tātou loto te teli. Yes. O le atua, o ia, o le puna vai o mea uma. O ia o le tātou sospenga e tā ua. O ia o le tātou wa. O ia o le tātou malosi. Mela le lofai eskia. Sole. Sa mo ai. Tātou wha mawhanawhana i tangata. Amen. Amen. Wha mawhanawhana i no. Wha mawhanawhana i e kalesia. Wha mawhanawhana i le au kewisi anu. Le ala ua whai e skian me le whai mai. Mai le whamawhangara le ko inga. Ia. Ia o tau wha malosi maloto te teli. Amen. Aua le whewhi. Aua fhoi tau te mata tau ona o le tupu o asuria. O kau kai sot. Kau kia. Amen. Mai la o tala eskia. O loo ia te i tātou Jehova. O ia na te tau mo tātou. Pei le ngai ka ua. Amen. God is with us, and God is fighting the battle for us. Yeah, kasi ngayon whamawhangwhanganga te malo. Mai leo tala eskia, ona o le wau tangata umawhoi ua whaatasi mai ia, a wai to o tele o ia te i tātou, ai to i titi o ia te ia. Kasi lea mea le ngā pepele ia ka kukerisi a ngoma aka ki apolo. O le wa ai whaingu mela. Amen. O la ukilkila kule o kafa wale se si e fefelo. Amen. A fe metala eskia. O kau kai. O no le wau tangata uma fo i ua whaatasi mai ia. A wai to o tele o ia te i tātou. Ai to i titi wa ia sanerivi mal tupu asui. Mai lai o esekia. O ia te ia le lima o tangata. Amene. A o ia te i tātou lea li i lo tātou atua. E fe soso ni mai a te i tātou. Ma tau wai o tātou taua. Ua wha lango fo i le nui upo esekia. Le tupu o i uta. Lea la, mai lola i o esekia. God is with us. God is fighting for us. Let's seek the Lord. And believe the power of God. Yes. Don't rely on man. Yeah. Trust God in time of crisis. He is our source. Awelele mangi. Ia pe ngai ka ua ni sia fipas. Mana ngang fa alwal. Sovereignty. Pule o ia. Amen. Ai, manga ia yo mele fa mai. E tau ia le tau mo i tātou. Amen. Ia kako fa keke ai. Ia. Awa. E tau le tua. Pe a tātou Amen. Only when we trust him. Yes. Ai a fai kako ke le trusting ai. E le ka winga ia le taua. Amen. Amen. Rono winga. Ia kako fai keke ai mea ai. Ia. Amen. Tato fai tete ai. Ai fai ka winga mo Samuel we valu o sau ai ngai fai upu manga ngai ala va ngai inga. E titilo ia pe a ole mo Samuel wa var. Amen. Puiva sumatasi olo e sapota ile mele tatu tele no ai. Le ala wa mai ale mele. Wa fa solo ale maka up. Le wa ka ko o ile le mata up ile fai upu e iva ile sfun maleono. Fai upu e iva ile sfun maleono. Ole fai upu e iva ile sfun maleono. Ole mangaia yo me ngai tupu ai tunu. Ia. Ole iva le sfun maleuno. Ole wo mai au aunga. Amen. Kusa olo i sanerivi le taita inga eskia.
le ua lu isana rivi le ta inga eskia pe fa pe ir ka inga eskia Amen. ai lu i fo isana rivi le fa tua o sai uta i lo la tua Amen. ua esele mele le lu ia e isana rivi ia eskia e lu i lana ta inga po le ale ko inga ka inga le ia te ia ai fai mai ua lu i fo isai uta i le la fa tua i lo la tua Dela wa avel fe au Jerusalem ma wala ko fai mata we mu ya eskia ma fa mata Yeah. ol fe au le wa ile no o lo fa ma ele o fa mata la ina la ele twistala le umisa tau ile tau ila kisa ele tupu asuria ele o fa mata la ina ele twistala ol fe sili aisia awa fo i o lo mata i tu ia Jerusalem o lae pawan mela fia karangoa o Jerusalem e fia maua Jerusalem amene o Jerusalem o le mata upo e on o ye o le fai upu le tosu malua o le focus al tamalo le o sanerivi o Jerusalem o le focus a sanerivi o Jerusalem e tā ua la o lo iai o i le mele o lo iai ngi history account fo ile i le umi nga whai ai le taua le ai kukongo la kisa o lo iai ngi wha maunga i se tusi o se tangata fo o Joseph whai mai o lo iai le history account le umi o kaiming whai e kaua lea wha mai e tolu i le whātau sanga amen ai mangkua i le amatanga le mata upu na whaalongo loa eskia le whaamatau o le ale peti sane review Jerusalem ngao yoi loa at the same time amen e whātau sanga nga whaua e eskia Amen. ai whāfo i tau sanga sa e sane review i tutonu la kisa e ka uu pe on tātou tale noa i te mimumu e ka uu mai ia asuria pakai whafo ua sauni eskia Amen. ua sauni ua i tutonu le vai amene Amen. o longa winga o lea ua test lea le whaatua o le nu lea ua test le whaatua o le nu amene il whai upo se fulu o lea se mea ua o tau whaatua iai ua o tau nofo ai i le nā olo Jerusalem whalo Amen. o lea lava se mea o Jerusalem ua kou ngofo umi ai kou ngā le ua mako o mai ele peti amen o kala lea ka malo o ai fo yo o sangelivi le ua ave e au auna a mai la ia aua tau te whaalongo ia eskia aua leo le ngia o tau eskia amene o lo tau mawhai la tau e convince le nuu e o ese surrender amen o lo tau mawhai e whaamatau ina ia maua ai i la tau i le masal salo i lo la tau tua kusa o le mele ka mwhai i la uri i e whai e ave le masal salo i mawhau o tangata i lo la tau tua amen e ave i le masal salo i lo la tau tua Amen. ai e malama ma wha maulunga i le malosi o la tau au tau Amen. o le mea ngā lai whapenga ai o lea o lai malama la tau i lea i le wha maulunga i lo la tau wha maulunga ma lea ma le malama i le la tau au tau ai e le mea lai wheo lai la tau Amen. e wheo la tau e malama o le true power e sau mai le atua Amen. amene Iele to. lau ko ngora ko o le fitafita e leo le malosi e leo le fitafita Praise ai God. o le atua amen a o tātou te o ese ona o lea wha mai aua tātou te o ese ona o le tau whaamata Amen.
trust the mighty power of God. O le mea ngā lai whai eskia, lai wha malo se eskia. Aua nei tātou ese ona o le tau wha matau lea. Amen. Ai whai mai eskia, tātou tali tonu pea i le power o le atua. Amen. Amen. Mai kako kari kongu pea i le power o le atua. Amen. Pastor? Ma lo whaftai, ma tango fiel vaenga lea wai o le, iwa suma le onu a. Singa pa ila i tite a lea, ia o toto le lau sunga e ta me ilisi vaenga o le. O le mana i o le mele pena ta o lau sunga whawhenga inga. A o mai mo whafunga mai fo isi o tatou a inga. Whatalo whatu le tino ke riso. Mai mo whafunga mai fo i lunga o tatou por kalami. O le mana i o le mele pena ta o lau sunga whawhenga inga tai. O leo lu'i e. Ia. O le ua lu'i al tangata leo sane reveal taita inga al tangata o Ezekia. Ia. Al me mali, o le sau o tangata I fafo sau lu'i le tupu. Yes. Le tupu o Utah. Amen. Le tupu o sa Utah. Le tangata o filifili e le atua. Amen. Ke e whapenga o man me le tupu whilinika I. Yes. Ele... Ai mali, ma ngai ala me penga sa ele ngata o le ua challenge e sani reveal le leadership a eskia. Ai koi challenge man fa tu o sa Utah. Ile tu. Ele se tama I mtafa yo ile ngafia ngai matanga to eskia. Amen. Amen. O mtua le o ngalwenga le no fa tanga telo eskia. Le na ia fesilia ia pe na tau pe se ase me wo to fa tu ia. Tau te no nofo ai le olo Jerusalema. Ando ko ngofo umia. Iyo. So. O le la o me ale fili ko kongo le ai ngofo. Amen. Pole ata fa le nganga fo nga ni kai mi. Amen. O le nei taimi wa sa tani malti Apollo wa pule sa wa tono tatu ai. A le ai no nofo fa na wa le tu. Wa avea le matalasi o le tamau a inga ma le salotonga. Ma mea ua whai ma mai lei ma whai toto o ti Apollo I tono o tatu a inga. E la fe mea kia sole. E se mea ua tau whatua tua iai tau tenu nofo omie. Ia. Kau lea le focus o Jerusalema. Iyo, o Jerusalema lea iai le tau la inga a tō tupu. Langa nga ele I whai ngō fie nga longo tala lo eskia leo si I taua mai sana ribi. Tu la ilo fa poto le no. Amen. Filia li im tangatea fa pe nga ngolo e fa nga winga. Amen. Amen. Ya pe sko e so aku nga ma ye kile va nga lia. Ye tatu matala kai pe yo tangata lo iskia. Amen. Ya male nga fa lo. Ma nga yo me de pasta. E mala to lo la to tua. Ole sad point. Mua wheo la tau e malama le true power e sau mai le atua. Ia. Le atua lea wai o Isala elu. E alai o nga leangu, e alai o na nofo umi I tutonu o Jerusalema. Ia. Whameski, aua ka kou keo e se onga o le tau whaamatau. Amen. Ona o le tau whaamatau. E lei kupu se mea o le tau whaamatau. Ai, trust I le mighty power o le atua o Israel. Amen. Ma ngai o ngai mea ngai tatou te no funga ma fau I a pasta. Ma ngai akil. Vai lu perso no lo so no vengi. E po kai pe mea foi le. Ia. E foi filia sa vai e lu I mai kai. Ia foi inga liska nga kai kama I mea sa filia. Kama kali. O kama kali. E o mai le se maka. Amen. A foi ngar fili. Ia le ali. Eu vai a coisa fa frenga ali. So quite pe mo skama kai. Iyo. Morning fa mau. We're not going to cancel this because of Ormak. Amen. Ya so quite mo maka fa ka wo. Amen. Amen. Sfulu ngo le lu sfulu. E o ka ko sa vali. O le sfulu ngo le lu sfulu. Fa mai wa mai la ori. Ua whao popoina, whai mai. E le ngaka o mea nga kaukala i le kupu o Saneri. Wa umala ko mea nga kaukala I Saneri. Aua ngofo la uri ia mwha popo I ai. E wal ngofo mwha popo I e whai upu I le ali I le atua.
Oi mai ua fai i le alii o Israel. Amen. O ngā rātou wala au lea ua leo tele i le nganganga iuka i ka ngaka Yerusalema sa i runga o pā. Ua wha matau ma wha atu waleina i rātou. Amen. A mga ia lan mea ngai so oi pasta. Ia. Whai mai. Ua rātou upuleanga i le atua o Yerusalema. Wow. Ua rātou upuleanga i le atua. E ala mo whai aku e sele mga ia o le mea lea pasta. Ia. O le kaimila wanga whaalongo ai i Isaia ma Eskia i upuleanga ia ua ave i le atua o Israel. Whai mai, ona ala langa i leo Eskia ma le perfecta o Isaia i le atua. Amen. Whai mai, ona ala langa i leo. Amen. Hoa wa i le koanga ka Eskia. Lewa ia ima Isaia. Amen. Kasiri le perfecta o ngā i kongo ngā ruenga a Eskia. Amen. Ke le i o le whamarusi. Ola le winga. Trust pele atua. Yeah. Trust in God. O le malosi sili atu le ma le malu pupuia o tātou. E sau mai lea. I le tuu atoa o lou tali tonu i le atua. Yeah. Amen. Ko a ko lou tali tonu i le atua. Leo wala alfa mai wa ala langa e sikia ma Isaia. Ma Isaia le perfecta. I le atua. Amen. Asia, ua wha longo i upu ala uri, ua wha popo. Ua lato wha popo. E wha penga umma le mele tupu lalang. Ka ko vai wha msingonga, a maile upu, wha liliu, wha sise. Ua wha pena lalang. Amen. Sa oile apostolo. Wha mai ua, e ei kai mi wha sise, e le mea e sa. A iri kai me wha sa oile me sise. A tato wa aila ia i leo wha au popo le awale ia. O le au whai news e ngofo isi kai mi ma wha au popo. Wha au popo ia im lea la. O le kai mi anga wha alongo e eskia ma. Mai sa ia. Whai mai. Ala langa i lola ia. O le ala meang kupu. E le ska mai meang kupu. Amen. O le response e sikia. O le tatalo. Amen. O le alkali eskia. O le kakalo. Praise God. Whai mai, ua sa ili i le atua, ua ala langa, o le ase le songa mo kako leme. E iai le power o le tatalo. Amen. Amen. E iai le malosi anga o le tatalo. O le unuinga ya, aua ke whao i vai i tatalo. Ia leri. Talo te eao, talo le fiafi, talo mea ai, talo whaftai, kalo mo le sikangaka, talo mo le au whingaruenga, talo mo isi, talo mo lau e kalesia, amene. E iai le malosi anga o le talo. Hallelujah. Ea, langa e respond mai iai le atua. You have to give him something. Yeah. So he can respond to you. Ka kau nga ise me ke vea ia wha o ngā ia. E kali mai e ia te oe. Mi eleri. Otherwise, e le tali mai. Pastor? Malu, haftai. Naua manino le vaenga na. O le matango fia le melea. O le lehi o le taita inga tangata o iski. Amen. Langa o le mea le nga sau le tangata leo saneri sau e lui. Sau e challenge le tangata o iskia. Ia au le wha amanatu la lea iskia na whaile nu. Mali. Mato ino le nu. Le ia sisi mea tātou te mawai. Wala au wai lea tua. Amen. Le peo nei whaaso. Tatalo, kai peo le tatalo. Ho lelo talo lea unoa. Ave lau ta avale tatalo. Whai au ngā luenga tatalo. Fulu au ipu tatalo. Ta pena lo maota tatalo. Te alu yuta le whanua tatalo. Te alu i tai le sami tatalo. Te alu i lau a onga tatalo. Tatalo e lea unoa. O le ki lea. Ma lea o penga lea. Le na whaonga le tangata leo isi kia i. So e te le la le vahenga na tapena i isi kia le nu o yuta. Na lato manu malo ina ai le tau o na lato whapsanga i e ma tangata leo sanerivi. Le tupu asuria. Amen. Mai ona wala au leo i lato o leo tele i ngangana yuta i tangata Yerusalema sa i lunga le pā. E wha matau ia te i lato ma wha tua atu vale ia te i lato ina ia maua i lato le ai
o latou upuleanga i le atua Ierusalema e pei ona upuleanga i atua o nuu o le lalolagi na faia e 5 o tagata ona tatalo atu ai leo Esekia le tupu ma Isaia le profeta le atalii o amota ma la alalanga atu i le langi ona o le nei mea. Amen. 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 Pau ala leo o le au penga le na whaongai o le wala au i le atua. Amen. I ia le Amen. ia ma le rang whaalua Ma ngai ala i o le lusfuma tasi lusfuma whale la tati mtilo ia. O lea ua whamaila ia ona awina mai lea e le lii le angelu. ia Whamai le angelu e tasi lava le angelu. Awina mai le e le luangi angelu. Le whamai tispa ia le angelu. O ngā sauna le angelu. Whamai ua wha umatia. Mua. Whamai o toa malolo si umasai ai. Makaulia le ua si ole olo. Le ua si ole olo. Kau ngufa kasi masa nge livi male umol tano. mali Le la ua si ole olo. Whamai mua o toa malolo si. Lua. O tai. Tolu. Mali i ame au. amini O ka ngaka umanga le whamai ngā sawa le angelu taia. Amen. ia E le ilo e ka koupo le ale le ko ngā kaia e le angelu langa o le li e mawhainga sau i le makangi. E kele au wala mume blacks fo i e fio mai le tua pe aho o kaimi e yel fa sala le tua. Ai fai mai e ko kasi la le angelu mo sau mal pelu. Longa winga. O le pelu le no fa ngaia. Fa ngai le angelu. amini Ai o le mali e o le mea. ia Fai mai, ona toe fo'i lea o le tupu i lona nu. Ma le mātele. Mau koe fo'i longa ngu ma lea, ma le mātele. tahata leo sana ri Ngaka leo sangi le. A fai mai fai upolusu matasi. Ua alu i le fale o lona atua. amini Inga ua fo'i. Ua alu i le fale lona atua. amini Amene. Ona fasioti ai lea e lana whanau. Fasioti lana whanau. Ai sea. E lana e whavalvore. amini Amen. Ola sei kulo lava sa mo amala whafunga. aleluia La faila vai longa malo si malona poto. Ai fa fela whanga u le fisiri vo i siang whanga. O mai. La kongu fa penga. Ai fa mal fai upolusu malua. Ua whaasawina e le ali e sikia. Ua leo ia te la tou i tu uma. Tu uma lea. O le malo. praise God Amini. Tu uma. E to a tele na au mai taulanga. ia Lea la ho nge inga. Foi e sane rivi. Fioki uma kangata. O langa vahenga au. A lea la peu a maka o ngā mai tangata i Jerusalema. amini Amini. O mai la tangata. O mai mataulanga. Ua au mai ma oloa taua ia eskia. Fai mai sa matua wha tele le mamalu. O nuu uma ia eskia. amini Ole respond lea atangata. Ile kilivainga o Jerusalem mai le atua. Ole respond lea atangata. Ile ngā ruenga le ngā whai iskia. Ole anu ngā ruenga whai iskia. Ole alu ile li. E sa ili mai le tali. Mole nu. Amini. Awang kau ele kau. Amini. Mai la iwo mai kangaka ma. Ma mea lo whai ave ile malu o le li. Amini. A mai mea lo whai ave ile tupu. Olo o whai lo mai lei. Olo tātou man malo. E le ona o la tau malo la tau malo si. A o le atua. amini O le mea ngā wala inga o mai mea lofa. Ai sea. A wafo i la o tali mai i ngā luenga ai. A le li leo eskia. I le tau e le tua o le taua. Mo i la tau. amini O la le tali. O la ko respond. A mai mea i le fale o le ri. amini A mai mea i le tupu. Pasta. matango fiel vai nga le wa ia me se foi le wa la mala mafai u tatu nta upul nefias
wa afua I tangata ino mai masane rivi. O toa malo o tai tai. O tangata I whi mai o tangata ave au. E rinka mai ka ngaka kaka inga mai masane rivi. A whi mai tala tu sipa ia. O na whaasao ina mai ai lea tua o sikia. Mai lima o le tupu asuria. Manu umma na latoa. Na latou tau pule pule ia Yerusalema. Amen. Mata utia. Auli ngalo ia te oike visianu. O le ata foi le tu fale ngang. Amen. O le ai le angelu. Le fai mata ita I o le au angelu. Le to la wapi lungo la ke visianu mal pelu. Yes. Wale angelu le leng sa mal pelu fa umatia. Yes. Yeah. Ma ngai ai o le mea le fai mai I le fionga le tua. O fasa winga le li o Esekia. Ma e ua no nofo ye. Sao koi ma Yerusalema Amen. Ai le lima o Sanerivi le tupu asuria. Ma lima o nu uma. Amen. E le nga o Sanerivi ma toa ma losi ma tai ma ave au nga o mai. Ke le ngu. Amen. Amen. Ma lima o nu uma. Lea lawa o mai. Ma ua leo ia te ila tau I tu uma. E toa telefoi na au mai tau langa I le li Yerusalema. Ma o loa ta ua ia Esekia le tupo yuta. Sa ma malu foi o ia I luma o nu uma talu mai e. Amen. Ai a mata mea le I luma I le amatanga. Yes. Toa loto tele. Faalango lango I le atua. O le atua o lo tauina le tau. O le mea whinga le kupu ke mini. Pali kele o lo keki ma. Ma mea le ka whanga so le o le tua. O le tau ai le tua. O le tau o molona nu. Amen. Amen. God has the power and God is fighting for his people. Amen. So is us. Whapinga hoi tātou. Walanga tātou whana uma le tua. Amen. Ia malenga whalot. Ma ngai ai o mele wa tātou pasta. God is fighting for his people. Langa o se le songa o ngā kele ngā mo tātou. Ea o ina fo tātou ia tātou mauti noa. Tātou mauti noa, o le atua. E pule a wau. Sovereign. E pule a wau ia I mea uma. O le atua, o le malosi a toa. Omnipotent. O lo ia te ia le malosi a toa. E mawhai o na malu pui ai oe, mai le malosi o le fili. O le ana mea. Pe a tātou trust ia te ia. Ma sa ili ia te ia. E koe fo'i uma ia te oe. E toi fo'i uma lava mea nei ia te oe. A se le songa le leike le lea mo tātou. Ia tātou iloa. O le atua. Tātou mauti noa. O ia e pule a wau. Amen. E ei taimi whai mai kako e sui e le atua plans. E sui e le plana le atua. E mau ese. Langa. O le whinangalo le atua ua uma o ne whātū. Amen. E kaua kako e sui le plana le atua. But initially, o le mea ngā whai le atua. Amen. Initially, o le awala ngā whai e le atua mea. Ai, ona o tātou e nā tura ma o tātou ma whawhau. Whai mai kako ua sui ai. But, initial o le plana na le atua. Morning family. Amen. Le siwa inga mana ia le I le pena ta ua le songa whenga inga tai. O le au tusi. Ma le au whai upu. Po le au whasana lau e peo nei ni una po. Ke lo pau whasase le ia. O le me whai lau tala. Whatai ta inga la pa tātou wa ai fo ni vai tau o lo tātou ia. A whape to ono tangata tusi tala I to tonu o se whamasino. Tasil case, tasil whamasino. Ai ao mai lei whafue mai lako tusinga voi. E ka kaunga kasi lako story. E ka kaunga tasi lato mau. E tauna tasi a lato tusinga. Al mele o tupu. E iai umarta ono lei to tonu o se mea. Ai o mai whafu. Ese umalato tusinga. Ai pea la ngai le e fo ngai a kuskusinga kuskala I ngai kai le vai le I kupu I kai milo sana vivi maski. Amen. Amen. Ko fa kupu ia isi mea. Io mai wa ia tusi mai fo yo tusi fai ai le tu Israel. Amen. Ma fa aleanga ia te ia.
ua whapea e pei o tua o tangata o isi nuu. Ua le mawhaia ona la vea i o la tau nuu ai lo ulima. E whapea ona le lavea ina e le atua o isikia lona nuu ai lo ulima. Amen. Amen. Io se mea o ngā fo ilea mo le au kuskala ni kai. Yes. Tusi le mea moni, ai oi. Tau le mea moni. Ngai lo le mele, kai peila le mele. Tau whaleanga. Ua whai tupu o Israel. Whai, ia. Dai mena oi, na whanu. Yes. Sau wale angelu ma le pelu. Ia malenga whanu. Le so na mea uma. It's sad. Alang whaku sad ona ole na tūra le o tangata. Ole na tūra. Everything im whai o na ka kofesuia ia. Yeah. But ole supernatural le tu ele ma fai se si o fesue e ki o foi ka kupu se mea fa ole va venga but ole nature ngala le ku e super e tau tau ole va venga amen e mala i ole tua e sovereign e mala i ole tua omnipotent e makua mawhaia o na malu pui ai o e mai le malosi o le fili. Amene. Pe a whai, e te trust i a teia. Amene. Lua, pe a e sa ili i a teia. Mangia ia. Ile vai upo lusu malfa, ile lusu male ono pasta. Whai mai, o na o mai ele i a eskia. O mai leo le mai ia eskia ua talioti le ala ua umar le ua uma ua file mulu mea o mai kangaka malako mea lofa ave lea ile malu le tua ona o le tali mai le tua ile mea nga kupu ya sanerivi masuria ai fai mai o inga o mai le mai wave nga o mai le mai ia eskia le vai o le fai upu le ale ua aku lufu ai o so mai o kumalo fai mai ua talioti ai ia tia o pasta o kusa o fai upuia o loo fai lo mai ai mua le mai o loo fai lo mai ai lua tatalu fai upai lua le mau umai a mea o loo fai lo mai ai fo le fai longa po le sign le sign le wa mai ia eskia i longa mai le amene ole mangai ai ole mea le pasta awa le uka ko kalangoa i le mai wa mai eskia amen wa mai wa kinga inga fa mai toi aoti lua ele nga kalanga mai eskia ang koe kakalo eskia koe kakalo eskia kolu onga avele ia o sign o le ale uinga sign po le whailonga. I le whai upo luas fu male uno. Whai mai o ingale nga koe wha maua lalo e eskia ma Jerusalem ma o malava. O na toe alu ese ai lea o le tua sa o le li i a te i la tō i onga po i o eskia. O le ale mele o whai eskia. O ngolonga mai nga koe kakalo ai eskia. Amen. Koe kakalo ai eskia. Kolu, nga mai ai le tua le confirmation e koe malosi longa ma. Ma kauria nga mai momua e oki ai. Ale ala o mga o eskia se whailonga. O i fo i lenga mga o eskia koe whapopungia. Tausa. Ionga kausanga, amene. O na ulati tilo i ai pasta. Sa deliver e le tua le malo mai le malosi o fili. Amen. Awa saya esikia lea le favor le tua. Saya esikia le favor. Ai e ta wala lo stay humble. Umanga faio se mea e ua aua ke fa o le vi ingo le tua. Amen. E ta ua tele lo stay humble ma ia e mamalama o mea le lei umalava. E sau mai le atua. Amene. Amene. Ma kaulia le umanga te liva e le atua i a yuta.
Ai pe ua maka ngalangonga iskia se nganga fo lele le fa maulunga ua kaulongo vi il kamalo. Amen. Ia ole la nga fai elo ia iskia ia le tua ia Isaia. Amen. Amen. Fa mai e ka ua kele lo stay humble. Ma ia e malama mea umalava e sau mai le tua. O le loto maulunga langa mele le uka o ia iskia. O le loto maulunga kusa ua fefete le loto tele ka koe le leilo se mea ia se mi o ulava. Amen. E mawhai o na taitaina o ele mea lea i le malaia po whaaluma e mawhai pea o kai me fefeke e rika ngaka. Amen. E a o le taimi nga repenta e skia malenu fa mai o le kaimi a lea nga withheld ai e le tua lana whaasala fa mai ua le whaasala withheld mai la le whaasala le tua lona toa sa e iai le paua ai se a aua fo i le ua repent. Amen. Usa leo wha maulalo e skia o mea o mai e tolu nga kukupu mai ka mai whai upu ia. Amen. Fai mai ua toi wha maulalo la e skia. Amen. E iai le paua o le wha maulalo. Amen. E le paua o le repentance. A lea na tahofia i le tua lan whasala. Ia le li. Ai sian men ka hofia i le tua lan whasala. Lona to sa. Aua fo i wa koe sala mo le li leo e skia. Amen. Koe sala mo e sea. Ia. O ngā leo vai aku e la auki. Hallelujah. Lo kolu, o le kala ngoi science. Pastor. Yeah. O kala ngoi science. O le kala ngoi science e ye le mea lai le lua tupu. No lua tupu e lus fulu fai upu e vai sukas. O le mangai e o le mea ngai sa wenga. Fai mai le tua ia Isaia. Ave le whailonga ia eskia. E wha mauni ai e toi malosi mai ilona mai. Amen. Kalale ale kua leo whai Isaia. Ia. Alo whai ai. O ngā kangole o le tua ave le whiwhilinga ia Isaia. O ia eskia. Ia. O mai whai o le whiwhilinga pe ave iluma po o tua le ata o le la i le se full degree. Makaule leo ave le whiwhilinga ia eskia. Ai ngofo e sikia ma whiwhili le ave i tua o le ata o le la i le se full degree. O le a se whe au o lo sau ai kukongu i sau titilo i. O le a se whe au. O le wha maoni o le atua e tali le tatalo eskia. O lo ka umai ai le wha maoni o le atua e kali le wha mawalalo le eskia ma le tatalo eskia. O le whai tau lea o lo o wha ai loa mai ai le mercy a lofa muti wale oi o le atua. O le whai kau lea e tau mai ai le tāua o le tatalo, trust, ma le paua o lo whatutua. Amen. O mea ngā ngai ka umai ngā le tali atu lea le atua. Amen. E ui lava la i le whailonga po le sign sa whamalo o le whamalo longa o iskia. Ai sa mimika lava. Sa mimika lava. Ma whamawalunga le loto o na ho o mai ai lea loto a sao le tua. Le kalfa mai le tua ngā o mariko sa ia iuta mai Jerusalema. Ai onga o le koe vave o ngā koe whamawalalo. Whai mai o ngā withheld ai ta ofilo le tua loto sa po o langa whaasala po o langa judgment. Yeah. E vave la po lalo whale tongu e vave ngā e repent. Sia o onga fut ngā mo tātou pastor. Malo, tai te lo le ua. Lama whai u tātou po kalame le. Amen. Ia ai tā ua fo il waenga leo tātou o ia. Mea uma tātou te whaia. Le me mua e pe ona tā ua il po kalame le fiafi. Aua ni i tātou wha ua i le vi inga o le tua. Ngan menga le N.Tupu i le tangata o isikia i lona mae mal matautia fo i le whaonga ina i le tua o tangata o isikia.
Ia na avea ma mea ua whao i le vi ingo le atua. Le lau o mai ei le mai. O mai ei ma le sa vali na sau ma le perfecta. Ai le fia o tutamalo. Ia on tutupu ai lole o isi mea le on tutupu. Ono ua whai le mea o fina ngalo iai. Ai se ma le tā ua o le mele o le loto wha maua lalo. There's power in repentance. Yes. E iai le malo si anga ina ua tātou wha maua lalo. Mo tātou sala mo i lumo le atua. Whai e le atua me te tele mo tātou. Me la le lenga maua i tangata o isikia. Le la ua toi wha manatu ma le upo le atua. Whamea o tangata le o isikia. O le nei. O isikia le nei na pupuni le vaipuna ma upito i lunga i kiona. Vai e il maka o kia o mena whai e tangata. Amen. Ma ua ta i tonu ifo i tu i sifo le aia tāwita. Sa manuia fo i isikia i mea umma na ia whaia. Tau tia leo le atua. Amen. O le malusi anga fo i leo le toi wha maua lalo tātou tangata. Ia ma tātou sala mo i luma o le atua. Ea, e koe wha mausali inai. Amen. Ma toi wha fo i sia me i tātou manuia. Ma ka ukia wai ka mga alku malusi whailonga. Ai e peka al pau aleo tangata nga makua i. Sausut. I ua challenge o e tangata leo se kia le atua. Ke mga aula se whailonga le atua. Te iloa ai o e onga le whea. Ia le ali. Le men. Kau kia. Kau kia waka whaalonga fo i le tatalo o tamalo. Ma koe wha mangako e se kia i le atua. Lana au nanga i lona finangalo. Ia. Paka kua wa ai ngai koe ola i luma le tupu le sa tau. O le wha manatu le e se kia. I ngua le fioki. Ma le whea au e sa aungi wau tali oti. E meiskia le ai le atu ke li fia alo ngai ka. O sa manatu ele mo tātou au sau lor wala au tā pena. Sa aungi. Finangalo le atua o le tia e le seua. Sau lor finangalo le atua. Alu tātou tā pena. Amen. Waila ingo wale whai al finangalo le atua. Ai whail mena mna o tangata. Whangau mai lor kupo e piko silinga le anga i Kongo Israel. Kau kia. Tautia. Ai leo finangalo leo le atua. Amen. Pato le koe fo i kua ongo le malusi anga o le sala mo ma le loto wha mo lalo tangata. Ia. Nga mawhai e le malusi anga o le wha mo lalo le tupu. Nga liu le finangalo le atua. Mawhai le menga finangalo le tupu. Amen. Me le tala eskia le atua ia e manatu mai lo usavali o luma ma le wha maoni. Na o whaia fo i mea umana e finangalo iai. Tēno le atua, whai le wha ailonga le penga e ka ua pasta. Koe wha a fo i kua lea ka haka o lea. O le la. Nga kupu, nga whai e le atua ono lea. Ono le fina ngalo tangata, so e iai le malu si anga i lea. Loto wha a maua lana. Ma le loto sala mo. A sa o lola ma le mauti. Oka se mangai. Sila pose. Amen. Amen. Ia, peise koe wha poponga ma le ngang wha alor. Maro, ia. Ngā tu lewa whai tato poklame. Amen. Koe kasia le mea koe whakamalai skia. Ua whaatanga le au papelungia mai e whisili i ate ia. I le wawenga lea sa whaia i le no. Ia. Ua whaakanga e ai. E eskia. Amen. O le ale winga o le whaatanga lea. E pei e fōlinga mai le o tofo e le tua. Ia i loa ai mea uma i le loto eskia. Ia. O le kufukufunga le mea lea. Amene. O le fasili. O le ale purpose o le tufutufunga lea. O le ale purpose, le ale winga po le mafu anga o le tufutufunga lea. Inga i loa ai le mea o i lona loto. Ia leli. Amene. Po o wha maualunga, ai o le mea ngā le wakupu. Ia. Ua whapenga o la ngona le whaangai e tia onga o lea. Onga ua mai, ka ngaka mai papelongia. Fesili i a te ia, i le winga o le whawhenga le ngawhai le tua i a te ila tuku. Amen. O le, akako wawaina ia tato whai te ai le concept lea. Ia. Langa o le concept lea, e le mo le tua. It's not for him. Ia. Ai mo le tangata soifua. Mo i tato. Amen.
Eiloa, ele isi eiloai, ele isi tangata, le mea moni oile loto, o le isi tangata. It's not for God. Amen. O le atua e sovereign, e sila fia, ele atua mea umo, o le concept le anga whaia i le tua le mea lea. Inga ia kako iloa i le isi tangata. Le mea oile loto, o le isi tangata. La mea la whaia le atua, sila fia le atua. Amen. Amen. Eiloa ai le tangata moni. Praise the Lord. O le tofta whonga lia. Eiloa ai la walkanga ka moni. Amen. Eiloa lava i le mele kupu ia eskia. Ia e whapena tātou sa moa. O le tofta whonga lia. Eiloa ai oi. Pok whamawalunga lo loto. Pok whamawalalo lo loto. Vai le whamarau ona. E le pawa. O lea, le whamawalalo. Amen. E le pawa le repent. Amen. E makua kali mea le tua. O le repent lea ngā lai o ngā withheld le whaasala. Lo tatou tala noa i le tua sao le tua i lunga o eskia. Malengu. Whapena tatou o nanga. Samoa. Ia, o le tatou po kalame lea whaftai lo mafuta mai. Whaftai fo ilo on sai mai. Ia, i le taiminei Samoa malau whafunga anga. Ele o mautinoa lava le tatou po kalame ai whaalongolongo mai pea po la solulu po aso walaile i le tatou e whaailoa atu lava ai mole nei taimi e mamoli atu le ngā ngā whaftai i ma o nei ma le au auna le tua ia po le sunga fo i whaatonu ia awalo ma futa mai tatou tala noa whaatasi ma whaasoa e winga fo i le afio ngā le tua. Ia ele o ia i ma ua se ato toa ele o ia fo i puata ma whainga ai a fai fo i o iai se fa le tonu i ma ua o se upu ua lafo ua le tala fia ngai fo i lau whaafonga ia e malu e ave fale i lau whingalo wha mangalo lau whingalo ngā le atua i lau tō whawha le atua tātou tō e whailoa i le vai aso fau ale nei taimi ia wha manuia le atua i whainga malo ronga le fia fi wha mamau mala ia wha pia le wha tafa ia a pupusia fo ia wha mamau ia maua se malo longo le leia la wha mai tae awa ena ta ia tu ia lo so fua ia e vi ia pele tua ai ole atu le auna faise talo e wha umai tatou po kalame pa tai tele lava tamal le fiafi e le lava se ngā luenga le tue ato toa pe au noa ma le mano lau fio o le matou whaaftai lea ono ua i uma le manuia le tua le whaasoa wha le anganga e whaailoa i le tuolo fina ngalo mo i mātou o le mātou whaaftai lea tamale le fiafi whaamanuia atu i lau e kalesia o lo tino i so se whatawhai tauranga e maisi o mātou a inga mai mo whaafunga mai lunga o penga te whailangi le fiafi mātou talo le tua whaamanuia le whaatapena atu o lo atunu o le sāpati o mua e maisi o fuafuanga o totoe o le nei fo i wai aso i tonu a inga nuu mai kalesia ia saunia i mātou uma le tua mo le sāpati. Aftai tele tamai lau au auna, tāpena ina nei pol kalame le tua, e whaalau tele ai lau fina ngalo mo i mātou. Whama ngalo mātou ang sala, mātou a meo ngaleanga, masi se ilumo lau silafanga. O i ngalo i mātou uma le toto, o le tama i moyo Yesu te riso. Uala toa il mātou talo le nefiafi, ono o Yesu lelei. Amen. Amen. Yeah, so if we are more, Manuia. Talofalava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I.
The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ya talofa Samoa na tunu pele. Ya fa talofa antu le fiafi alo su ala ulu le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri ia ile tausanga e tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ia sa ia isa no malanga tua i sa elu sa moa na tunu pele o te faaftaile atua o nava no le lei ia tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia po no le atua ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi ia le mi le lea lua afe lo lima lo fa pena na ia fa moe le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pa ia se moa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lorangi nei mai o le fio mai o ia ma tu vai on ao le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ile samo a fia loa tili nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atupu fo ia lo no le leile tato te malanga tuai ya Israelu awane ingalo ya te oe familianga le tua ia o lo tatia yo talima ia ta uala volo ia fuanga fa so tai pulenga tato Global Kingdom TV ia mapuki e lo so vanoa awane ingalo o se fia telefo ilo nei tangata ona le tasi se site lo fa pena ona tala no matus pa ia tau sanga malava ya lo malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologist ona maua le vaenga ma le vaenga o le mea la fia ile nganga ma misia i no pa ia Samoa ta pena le lua fe lua lima o ina te lo polo to e tul maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia funia le tua fa ma ia fuanga ma plan mai le nei taimi se o atu le fa moe ona o Yesu. God bless you. Have time. Hello, talofa lava pulavinaqa and shalom. My name is 𝚗𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam, talofa lava, wa paanga kato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fesulfa na o malanga Israel ia e se tau so o le atua ia o se mesa famani na ia ole te la me le uma ai o se o le mango filo ingale na tatalo ai Yesu Kristo ai tu mai ia dia ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa ile tu ia e awalo fa singo manga fo ima ile o mai male pa ngai ngele tu nganga luenga ai o lo sila mai mo manei tu la ia o te le sa le simalanga le tato ko TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o lo so te o le tu fa o lo totalo le tu ai mana ia fo lo o te soli fo i au le tua sa femalanga lungu ia ke te tone mo e finish fa monanga ia fe mai tala mai au fa fo Yesu Kristo. Amen. Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Solomon Delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was
around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say, going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 malu Samoa. Ia o lo'u ingoa o Ioelu maninoa. I le tausaga e lua afe sefuluvalu. Ia o le tausaga lea na tatala ia le ali'i se avanoa o te malaga atu ai Isaraelu. Ia o se whātupuina lava le fiafia ma le oriori. Ona talitonu ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vaai matu lau ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vaitafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengainga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawanoa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le wawanoa. Ia e whai malanga atuai. O no le swafo Yesu. Amen. Talofa lava. O lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa ua o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oi. Pe a whai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i foai lo uloto, le i tioa a mo li mau le afionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fia asia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, i le nei malanga o lo o tāpena nei,
ia ona o le suafa o Iesu. Amene, ma amene.